Guys, ang daming tao guys oh. Daming tao guys oh. Ano ba to guys? Parang Holy Week to guys oh. Daming naliligo guys. Ako guys, nandito lang ako sa kilid guys kasi hindi ako marunong lalangoy guys. Ito guys oh. Daming tao guys oh. Tingnan nyo guys. Meron pa doon no, sa malayo guys oh. Ang grabe guys oh. Ito pa guys oh. Mga bisita namin guys oh. Ito guys oh. Mas kaila, walis kaila dire. Happy birthday! Yara lagi si Jam. Dami tao guys oh. Kumain na sila guys. Ito guys, kumain na sila guys. Diri lang. Diri nga ra. Tama ni tubig niya. Daming tao. Ay, kaman. Ay, tahi. Goy, redor. Ang ganda dito guys ah. Sa ano to guys, Kalubian, Santa Fe. Maraming tao guys. Kahit saan ka guys oh, maraming tao guys oh. Magaganda dito guys oh. Magagandang tanawin dito at saka magagandang mga beaches dito guys. Ito guys.